Дыууӕ Ирыстоны хсӕн кӕд Кавказы хӕхтӕ ис, уӕддӕр ирон адӕм кӕрӕдзиуыл ӕнувыд ӕмӕ иузӕрдион сты. Уыимӕ куыд циндзинады, афтӕ зын рӕстӕджы дӕр. Хуыцау хорз ӕмӕ ӕхсызгон хабӕрттӕ фӕстаг дӕсазы хуссарӕй фылдӕр хъусӕм. Нырма сыл хъуамӕ ноджыдӕр бафта. Ивгъуыд къуырийы кӕрон Цӕгат Ирыстоны журналисттӕ абалц кодтой хуссармӕ. Сӕ хӕс бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзийы хуыздӕр базонын. Фӕсхохӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг. Я думаю, что это большое счастье для всех нас, что наконец нам удалось собраться. И э, не сомневаюсь в том, что это станет доброй традицией нашей встречи, встречи наших коллег. Кусӕг балцы сӕйраг мадзӕлттӕй иу уыд иумӕйаг ӕмбырд саразын. Йӕ нысан та Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уацхӕсджыты ӕмархайдмӕ ӕмгуыстадыл аныхас кӕнын. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстоны дыууӕ хайы хъуамӕ кӕрӕдзиимӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ уой, уый аразгӕ у уацхӕсджытӕй дӕр. Цӕгат Ирыстоны мыхуыры комитет ӕмӕ Хуссар Ирыстоны мыхуыры комитет рагӕй баныхас кодтой фембӕлӕнмӕ, аныхас кӕнӕм дарддӕр, цӕмӕй Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Хуссар Ирыстоны журналисттӕ, чи фысгӕ чи кӕны, радио, телеуынады чи кусы, уыдон кӕрӕдзимӕ хуыздӕр ӕмсек куыд кӕной, кӕрӕдзи хуыздӕр куыд ӕмбарой. Раст куыд зӕгъӕм, уӕд Цӕгат Ирыстоны газетты арӕх нӕ бакӕсдзынӕ хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй, стӕй Хуссар Ирыстоны газеттӕм дӕр куы ркӕсай, уӕд дзы Цӕгат Ирыстоны тыххӕй уыйбӕрц ӕрмӕг нӕ вӕййы. Мах та фӕнды, цӕмӕй кӕрӕдзийы хуыздӕр ӕмбарӕм, кӕрӕдзийӕн нӕ хабӕрттӕ фылдӕр дзурӕм, стӕй кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм. Уавӕр хъуамӕ аива. Хуссар Ирыстон размӕ ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕны, рӕзы. Цардыуаджы алы къабӕзты дӕр хуыздӕрырдӕм стыр ивддзинӕдтӕ цӕуы. Уый нӕ, фӕлӕ ма хӕдбар паддзахад цӕттӕ у иннӕ регионтимӕ ӕмӕ бӕстӕтимӕ ӕмгуыстадмӕ. Фенын кодтам, куыд рӕзы республикӕ, куыд рӕзы Цхинвал. Уымӕн ӕмӕ нӕм дӕс азы размӕ хӕст куы уыдис, уӕд уыдысты пырх университет, театр басыгъдис. Ну, театр бирӕ басыгъди. Сӕйраг уынгтӕ уыдысты иууылдӕр пырх. Ӕмӕ дӕс азы фӕстӕ куыд самадтой ӕмӕ куыд размӕ рацыдис республикӕ, уыдӕттӕ фенын сын тынг ӕхсызгон уыди. Уымӕ ӕмӕ бирӕ журналисттӕ уыдысты Цӕгат Ирыстонӕй Хуссар Ирыстоны хӕст куы ссыдис дыууын ӕстӕм азы августы хевӕд ӕмӕ сӕм тынг диссаг фӕкастис парламент куыд самадтой, куыд кусӕгон республикӕ куыд сӕвӕразын. Ӕхсызгон ма уый у, ӕмӕ фембӕлды рӕстӕг баныхас кодтой бӕлвырд хъуыддӕгтыл. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны газеттӕ сӕхимӕ практикӕмӕ ахуыдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студентты. Ахӕм хуызы фӕсивӕд дӕр кусдзысты сӕ фӕлтӕрддзинадыл, мыхуыры фӕрӕзтӕ та сӕ кӕсджыты зонгӕ кӕндзысты дыууӕ республикӕйы цаутимӕ. Пресс-тур аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы мадзал хорз ахъаз у информацион ӕмгуыстадӕн. Кусӕг балцы рӕстӕг ма журналистты базонгӕ кодтой Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттимӕ, историон ӕмӕ архитектурон цыртдзӕвӕнтимӕ. Се хсӕн бӕрзонд къӕдзӕхыл арӕзт моладзандон, национ музей, стӕй ногарӕзт театры бӕстыхай. Нырма уал ӕй уацхӕсджыты йеддӕмӕ ничи федта, байгом ӕй кӕндзысты сӕрды. Пресс-тур архайджытӕ алы объектимӕ дӕр цымыдисӕй зонгӕ кодтой, уӕлдайдӕр та этникон журналистикӕйы гильдийы студенттӕ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у абоны фембӕлд. Мах стӕм иу Ирыстон ӕмӕ дихӕй нӕ кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны уацхӕсджытӕ дӕр цӕттӕ сты кусӕг балцы Цӕгатмӕ ссӕуынмӕ. Уӕвгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй дӕттынц, уый алчидӕр зоны. Дыууӕ регионы кӕрӕдзи цас хуыздӕр базоной, цас фылдӕр ӕмӕ арӕхдӕр ӕмбӕлой, уыйбӕрц ӕмгуыстад фидардӕр кӕндзӕн. Уый та экономикӕ, культурӕ, социалон ӕндӕр къабӕзтыл хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн. Хъулаты Юрий, Зыхъуаты Жаннӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Рӕмонаты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ.